sinisirway na mo na magsumba doon. Hindi pa pito rin na, mabilakan mo na. Hindi ko nga imo tong kamay. Gagbayarin mo na ba? Isak bilog. 60 kilos ka na silang tatay mo. Hindi Oh, sumba. sinugba na baboy, mga guys. Tingnan yung sinugba na baboy ni Ayok, 60 kilos, guys. Sobra pa sa litson, guys. Inaaning lang natin maglitson na pinahapa. Tapos kambing. Oh, look, kinilaw. Plus sinigang. Sinigang! Yummy, yummy, yummy! Yummy, guys. Napadaghan mga fruits, guys. Daghan kaayo, oh, look. Ibog-ibog lang mo, ha. Ibog-ibog lang, anay ka mo.